райсомтӕ хорз! Ӕмӕ уыл рӕсугъд райсомтӕ кӕнӕд. Нӕ сӕумӕ фембӕлдтытӕ нын зынаргъ сты, афтӕ нӕуый дӕр. Алинӕ, афтӕ у, ӕз ууыл дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнын. Хъуамӕ абон мах тынг ӕнтыстджынӕй бацархайӕм. Уӕууа, фӕлӕуу-ма, иннӕ хӕттытӕ нын ӕнӕ ӕнтыстытӕй рауайынц. Уый мӕмӕ гӕсгӕ телевизормӕ кӕсӕг хуыздӕр зондзӕн. Идар, ӕнхъӕлдӕн ӕз тынг ӕрымысыдтӕн нӕ фембӕлдтытӕ телевизормӕ кӕсджытимӕ. Хорз ӕмӕ нӕ телеканал ӕрхъуыды кодтой сӕумӕйы равдыст ӕндӕр кӕм ӕмбӕлдаиккам. Хӕдӕгай, фыццаг хатт райсом равдыст эфиры рацыд 1973 азы мӕ хуынди «По письмам телезрителей». Алинӕ, кӕд мыййаг утренняя почта? Мамӕ гӕсгӕ дӕ хъуыдытӕ куыддӕр сымхӕццӕ сты. Не сымхӕццӕ сты. Утренняя почта та хуынди афӕдзы фӕстӕ ӕмӕ фыццаг хатт йӕ ног номимӕ рацыд ӕвдӕм сентябры. Кӕс-ма, уӕдӕ йыл сыххӕсти фӕнджай иу азы. Мах та сымӕ уыйбӕрц азы фӕстӕ сытӕ кусдзыстӕм. Уымӕй дын ницы мӕ бон зӕгъын у, фӕлӕ абон цымыдисаг рауагъд кӕй уыдзӕн, уый мӕ быгъдуан. Ацы мӕй 1888 азы Бельгийы горӕт Спайы фыццаг хатт рӕсугъд сылгоймӕгты хсӕн скодтой ерыс. 305 аив чызджы уыдысты йӕ архайджытӕ. Се ппӕтӕй рӕсугъддӕр тӕрхонджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ разынд 18-аздзыд Берта Сукаре. Уый ома фыццаг конкурс красоты нӕ? Базыдтай. Раздӕхгӕ мӕм диссаг фӕкӕсын байдауынч ашы ерыстӕм. Куыд ис равзарӕн ӕппӕтӕй рӕсугъддӕрӕн, афтӕ аив вӕййынч ӕмӕ диссаг, алчидӕр сӕ рӕсугъд. Ӕстӕй фыдынд сылгоймаг нӕй. Ӕцӕг афтӕ дӕр. Уӕвгӕ тынг ахсджиаг дзуринаг ацы хъуыддаг у. Арӕх сылгоймӕгтӕ сӕхи аивынц алыхуызон мадзӕлтты фӕрцы ӕмӕ бынтон иу джиппы уагъд цыма сты, афтӕ свӕййынц. Цымӕ уыцы хъуыддаг ивын райдыдта ӕви нӕ, уымӕй та афӕрсӕм нӕ абоны уазӕджы. Ӕмӕ йын раарфӕ кӕнӕм. Абон у рӕсугъддзинады ӕппӕтдунеон бон. Нӕ уазӕг та у адӕмы аив кӕныныл чи кусы, ахӕм дохтыр-хирург Кудзаты Хъазбег. Сӕй уӕдӕ йын зӕгъӕм дӕ райсом хорз, Дӕ райсом Дӕ райсом хорз, Хъазбег. Куыд ӕхсызгон нын у абон нӕ студийы ахӕм адӕймаг кӕй бузныг дӕн, абон махимӕ кӕй дӕ, дӕ рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтай. Ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, нӕ? Уӕдӕ адӕмы ноджы рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр куыд кӕнай ӕмӕ аивӕй-аивдӕр, афтӕ. Бузныг, сымах та дохтыры сӕр тагъд рӕстӕджы куыннӕ бахъӕуа. Бузныг. Ӕрмӕст кӕд мӕнӕ барӕсугъдтӕ нӕ кӕна, кӕд уый тыххӕй. Цытӕ дзурыс, цы хъуамӕ афтӕ зӕгъай? Кӕд ма ӕз о, фӕлӕ ма Алинӕйӕн ницы хъӕуы. Тынг рӕсугъд у, тынг аив. Нӕхицӕй ӕппӕлӕм, нӕ? Нӕ уазӕгмӕ дӕр рахизӕм. Дӕ райсом куыд райдыдтай абон? Стӕй уӕвгӕ куыд райдайыс? Ӕртӕккӕ кӕнӕм нӕ клиникӕйы отпусчы стӕм ма кӕнӕм цалцӕг. Фыццаг уӕладзыг бынтондӕр райхӕлдтам, мӕ ног рӕсугъд кӕнӕм. Ой, ма алы боны куыст иумӕ дӕргъы. Ма цӕмӕ сфӕнд кодтай афтӕ, ома хъуыди цалцӕг кӕнын ӕви ногдзинӕдтӕ дӕ фӕндыди, цӕмӕй ног аз райдайай цыдӕр ног хабӕрттӕй? Нӕ клиникӕйыл цӕуы 20 азы. Афон у уже адзӕбӕхтӕ кӕнӕм. Ӕрмӕст адӕмы ӕнгас нӕ дзӕбӕх рӕсугъд кӕнӕм, фӕлӕ кӕм кусӕм, уый дӕр хъуамӕ аив уа. Цӕмӕй адӕмӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа. Стӕй кӕд рӕсугъддзинӕдты кой кӕнӕм, уӕд дӕм ӕвӕццӕгӕн исты сусӕгдзинӕдтӕ ис, куыд хъӕуы адӕймагӕн райдайын йӕ райсом, цӕмӕй рӕсугъддзинадмӕ базила. Ома йӕ аивдзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр хъуамӕ адӕймаг фаг фынӕй кӕна, рагацау хъуамӕ схуысса, иуӕндӕсӕй фӕстӕдӕр хъуамӕ ма бада. Фын тынг фынӕйдзинад тынг ӕххуыс кӕны ӕнӕниздзинадӕн, стӕй бакастӕн дӕр. Адӕймаг кӕд нозт нӕ нуазы, тамако нӕ дымы, цас ӕмбӕлы. Иу аст сахаты кӕд фынӕй кӕны, уӕд йе нӕниздзинад уыдзӕн хорз ӕмӕ уӕд йе нгӕс дӕр рӕсугъд уыдзӕн. Фынӕй тыххӕй рӕсугъдӕй арӕх фехъусын ис, фӕлӕ куыд ис афтӕ, зӕгъӕм, мах куыстӕй куы рбацӕуӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕ энерги бахардз кӕнӕм, нӕ мӕнӕ уӕвгӕ дзургӕ дӕр бирӕ кӕнӕм, цы йӕ сусӕг кӕнӕм, ӕмӕ уыцы энерги рӕсугъдӕй ис хӕдзармӕ куы рбацӕуӕм, уӕд мӕ бон бафынӕй кӕнын вӕййы. Дыууадӕсӕй раздӕр, стӕй боны дӕргъы, стӕй райхъал вӕййын ӕхсӕз сахаты, ӕмӕ боны дӕргъы ӕрфынӕй-ӕрфынӕй фӕкӕнын. Куыстӕй куы рбацӕуай хӕдзармӕ, дӕ дзаумӕттӕ аив ӕддӕмӕ рас, мӕ иу сахаты бӕрц хъуамӕ цӕуай фистӕгӕй, хъуамӕ цӕуай залы изӕр дӕр проспектмӕ ӕввахс цӕрӕн ӕмӕ уым тезгъо фӕкӕн ӕмӕ лӕг уӕлдӕфӕй фӕулӕфы, йӕ нуӕрттӕ иугуыцыл бафӕллайынц ӕмӕ тынг дзӕбӕх фынӕй фӕкӕнут. Стӕй ӕвӕццӕгӕн уыцы рӕстӕджы хъуыдытӕ дӕр ӕрсабыр вӕййынц, сӕхимӕ ӕрцӕуынц. Дзен кӕй хонынц, ӕрцахсыс. Афтӕ у? Ӕрбамӕ куы рцахсон цӕугӕ-цӕуын, уӕд бынтон куы фӕхъил уыдзынӕн. Дӕ сынтӕг иу налдӕр бахӕццӕ уыдзынӕ, афтӕмӕй. Зӕгъ-ма, Хъазыбег, мӕнӕ рӕсугъддзинады тыххӕй дзурӕм, нӕ? Нӕ разныхас афтӕ загътам, сылгоймӕгтӕ цӕгӕйдӕр афтӕ у, ахӕм дуг ракодта, иуылдӕр фӕнды, цӕмӕй цыма иухуызон сты, цыдӕр мадзӕлттӕ скӕнынц, уӕлдайдӕр сӕ цӕсгӕмттыл ӕмӕ рӕсугъдӕй сӕ ӕвзаргӕ дӕр нал ракӕндзынӕ, кӕцы адӕймаг у, зӕгъгӕ. Иу джиппӕй уагъта. Куыд уый зонут, уый уыцы сылгоймӕгтыл худын раст нӕу, фӕлӕ уыцы бакаст чи кӕны, уыцы специалисттӕ хъуамӕ алы адӕймагмӕ дӕр хицӕн цӕстӕй кӕсай. Иухуызон сӕ фаззӕтты хуызӕн сӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Стӕй адӕймагмӕ куы фӕкӕсынмӕ йӕ уд рӕсугъд куы уа, йӕ миддуне, йӕ ӕргом, йӕ бакаст, кӕд йӕхицӕн йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд ын ницы мадзӕлттӕ хъӕуы. Операци дӕр ӕй нӕ хъӕуы, стӕй йын косметикон мадзӕлттӕ дӕр ницӕмӕн хъӕуынц. Адӕймаг мидӕгӕй рӕсугъд куы уа, уӕд йӕ бакаст дӕр рӕсугъд вӕййы. Йе руыдис афтӕ, кӕсы адӕймаг ӕрбацыдис ӕмӕ йӕ фӕнды стыр ивддзинӕдтӕ саразын йӕ цӕсгомыл. Ӕмӕ йӕ сымах ӕмбарут, ома нӕуи дӕр мӕнӕ гуырсӕй куыд рахаста ӕрдзӕй, афтӕ рӕсугъд у ӕмӕ йӕм нӕ хъӕуы ӕвналын. Семӕ исты ныхӕстӕ акӕнут, ома куыд психолог, Бӕгуыдӕр афтӕ. акӕнӕм дӕс адӕймагӕй, дӕс сылгоймагӕй иу цыппарӕн бамбарын кӕн, нӕ мадӕн хъӕуы операци кӕнын, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды операци дӕр уый уӕлдай ностӕ баззайы буарыл, мӕ нӕма хъӕуы кӕнын, зӕгъгӕ. Афтӕ мын куы мӕ фӕфӕрсы, цӕуыннӕ разы кӕныс, ӕз дын ӕхца куы фидын, уӕд афтӕ ахӕм дзуапп раттын: Иугӕр ӕз дӕ цӕсгоммӕ бавнӕлдтон, уыцы минутӕй уый у мӕ цӕсгом дӕр. Ӕмӕ мын уӕлдай нӕу мӕ цӕсгом цы уавӕры уыдзӕн, уый. Стӕй мӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр уыцы хабӕрттӕ амонын. Сымӕджы исты афтӕ аз ис, кӕсы ома адӕймагы кары кой кӕнын. Ныма мӕнӕ ахӕм кары бынтон нӕ хъӕуы вналын, ӕви сы кары фӕстӕ искӕнӕн райдайын. Афтӕ куы дзурӕм эстетикон хирурги, уӕд дзы тынг ӕрыгон карӕнтӕ 6 азы куы сӕххӕст вӕййы, уӕд фӕкӕнӕм хъустӕн операци. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндонӕй рацыди, фӕлӕ скъоламӕ нӕма бацыди. Мӕнӕ хъилхъус кӕмӕй фӕдзурӕм, ахӕм куы уа, уӕд скъоламӕ куы бацӕуа, фыццаг къласы дӕр тынг цыргъ мӕстӕймарӕн ныхӕстӕ фӕкӕнынц. Мӕ сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕ асӕтты ӕмӕ иу коллективӕй иннӕмӕ куы хиза сывӕллон, уӕд ӕй хъӕуы скӕнын. Ӕмӕ уӕд скъоламӕ куы бацӕуа, уӕд аив уыдзысты, йӕ хъусты бакаст ӕмӕ йын ничи йӕ мӕстӕй мардзӕн. Дыккаг фӕлтӕр та у иу 17 азӕй фӕстӕмӕ ӕрдзӕй рахӕсгӕ йын дынджыр фындз куы уа, гуыбыр фындз, ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уыдон дӕр комплекстӕ сты. Ӕмӕ 17 азӕй фӕстӕмӕ фӕкӕнӕм мӕнӕ ринопластикӕ кӕй хонынц, уыцы операцитӕ. Дарддӕр та иннӕ фӕлтӕр у адӕймаг сылгоймагӕн сывӕллӕттӕ куы райгуыра, уӕд ӕрбацӕуы, цӕмӕй операциты фӕстӕ цыма арӕндоны дӕр нӕ уыд, афтӕ куыд уа йӕ бакаст, йӕ гуыры конд. Мӕ йӕ куы фенын, мӕ афтӕ куы ахъуыды кӕн, хъӕуы йын баххуыс кӕн, уӕд кӕнӕм операци. Уый фӕстӕ фӕлтӕртау хистӕр карӕнмӕ чи бахизы, йӕ цӕсты уӕлтъӕфӕттӕ, йӕ рустӕ дӕлӕмӕ рцӕуынц ӕмӕ адӕймаг мидӕгӕй йӕ уды хъӕдмӕ гӕсгӕ йӕхи нкъары иу фондз ӕмӕ 20 азы карӕнӕй. Фӕлӕ айдӕнмӕ куы бакӕсы, уӕд уым та уыны зӕронд кӕнгӕ сылгоймаг. Мой диссонанс хуыйны. Тынг ӕй хъыгдары, тынг дзы тыхсы. Ӕмӕ йын куы скӕнӕм раст операцитӕ, куы скӕнӕм иу операцийӕ цӕсгом нӕй схорз кӕнӕн. Блефаропластикӕ дӕр хъӕуы, смаз-лифтинг, комплекс цалдӕр операци скӕнӕм, мӕ уӕд сылгоймаг цыма иу 25 азы размӕ цы къамтӕ сиса, уыимӕ уый хуызӕнӕй скӕнӕм. Мӕ уӕд йӕ цард дӕр бынтон ӕндӕрхуызон цӕуы, уӕлдайдӕр мӕнӕ артисттӕ. Артистӕн кӕнӕ мӕнӕ телеуынынады кусӕгӕн йӕ цӕсгом у йӕ, йӕ кусӕнгарз. Ӕмӕ ахӕм раст операцитӕ конд куы вӕййынц, уӕд йӕ куысты рӕстӕг дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны зӕронды карӕнмӕ дӕр рӕсугъд фидаумӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст. Хъазбег, дӕ профессионалон цӕстӕнгасӕй ма нӕм афтӕ дзӕбӕх бакӕс Алинӕимӕ. Уадз ма мӕ тынг дзӕбӕх дӕн. Ай та бынтон мӕ ныфхӕры. Нӕхи кой ма кӕн. Нӕхи кой кӕнӕм иумӕ. Ӕрмӕ афтӕ куы бафӕрсынц, уӕд ницы фӕдзурын. Уымӕн мӕ иу ныхас куы зӕгъон, уӕд катайы бацӕудзыстут, хсӕв дӕр нал фынӕй кӕндзыстут. Уый цы нысан кӕны, уый зоныс, цыдӕрты дам хъӕуы акӕнынмӕ, дам мӕ мауал фӕрсут. Зӕфтӕр бамбӕрстон. Уый нӕм салмӕ костюмӕн нӕ хъӕнджинӕдтӕ йӕ хъуыды дардта. Куыннӕ, мӕ гӕсгӕ Хъазбег уайтагъд фены, мӕнӕ хайдӕр акӕнин, айдӕр афтӕ ивин. Иу хатт доклад цӕттӕ кодтон ӕмӕ мах адӕймагӕн йӕ дӕргъдӕр фӕфылдӕр кӕнӕм, йӕ къӕхтӕ дӕр ын фӕдаргъдӕр кӕнӕм. Мӕ формула скодтон адӕймагӕн йӕ йӕ тылӕй йӕ бикъмӕ цас у, хъуамӕ йӕ бикъӕй та суанг зӕхмӕ уа коэффициентмӕ гӕсгӕ цас хъуамӕ уа. Мӕ иу ӕрыгон сылгоймаг фӕрсы, дам, цытӕ кусыс? Мӕ зӕгъын, формула ӕрхъуыды кодтон алы адӕймагӕн цӕйдӕргъӕн хъуамӕ уой йӕ къӕхтӕ, цӕмӕй тынг аив уа йӕ пропорцитӕ. Мӕ дам ма сӕ мӕнӕн абар. Мӕ йын сӕ абарстон, мӕ зӕгъын, 5 сантиметры дын нӕ фаг кӕны дӕ къӕхтӕн, цӕмӕй бынтон зӕды хуызӕн уай. Мӕ иу афӕдзы фӕстӕ йыл амбӕлдтӕн, мӕ зӕгъын, куыд цӕрыс, куыд у, мӕ дам, уыцы 5 сантиметры мын лишилась покоя. Йӕ сабырзинад. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ ницуал дзурын, уымӕн адӕймагӕй куы нӕ зона, уӕд ӕй фӕлтау ма зон. Сантиметр ма рахӕсс. Ныртӕккӕ ӕрбардзыстӕм ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ӕз дӕр лишусь покоя. Мӕ идарды цы бацӕттӕ кодтай, уый разу. Цалынмӕ сантиметр хӕссӕм, уӕдмӕ. Ерхазбек, кӕд ды адӕмӕн ӕххуыс кӕныс куыд дохтыр, Афтӕ сын ӕз дӕр баххуыс кӕнын. Зоныс цӕмӕй? Цӕмӕй? Мӕ гороскопы руаджы. Уӕдӕ Хазбег Шалмӕ Алина ӕртӕккӕ бардженис йӕ къӕхтӕ сасын нӕ фаг кӕны. Чи зоны дын фылдӕр сты. Мӕ дын уыд чыбыргӕнинаг ма ссӕуой. Уӕдмӕ ӕз та сымахӕн ӕмӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсдзӕн разурдзӕн нӕ гороскоп. Фӕсрекламӕтӕ ӕмбӕлдзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Нӕ гороскопӕн дӕр йӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ, ӕмӕ цалынмӕ лӕмбынӕг не ркастӕн нысантӕм, уӕдмӕ уын мӕнӕ иумӕйаг уынаффӕ астрологтӕй. Боны райдианы ахсджиаг хъуыддӕгтӕм ма бавналут. Банхъӕлмӕ кӕсут, цалынмӕ уӕ хъуыддӕгты бӕлвырддзинад фӕзына, уӕдмӕ. Овен, фыркъа, сӕттӕ ут ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕм. Бон ӕнцонтӕй нӕу, фӕлӕ уын уӕ сфӕлдыстадон хъуыдыкӕнынад фадат ратджын хорз фӕстиуджытӕм ӕрцӕуынӕн. Дуканитыл ӕрзилынмӕ ма фӕтагъд кӕнут, цы балхӕнат, уый уӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуджын. Телец, гал, адӕмӕн хорздзинӕдтӕ кӕнгӕ ферох кӕнут, уӕхи цы цымыдис кӕны, уый, фӕлӕ уын фӕзынджын фадат искӕмӕй ӕххуыс фенынӕн. Ӕрцӕуджысты хорзырдӕм ивддзинӕдтӕ уӕ ахастыты. Хъӕппӕрис райсынӕй ма тӕрсут, ныртӕккӕ уымӕн хорз рӕстӕг у. Близнецы, фаззӕттӕ, абон уӕхиуыл фӕхӕссут. Хъӕвджын уӕхи быцӕутӕй бахизын, фылдӕр архайут кӕрӕдзи хорз кӕимӕ ӕмбарут, уыдонимӕ кусын. Финансон хъуыддӕгты къӕрцхъус ут, тӕссаг у егъау ӕхца фесафынӕй ӕмӕ ӕнӕхъуаджы хӕрдзтӕ скӕнынӕй. Рак, фӕстӕмӕдзӕуӕг. Мыййаг уӕм кӕд исты хорз хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ ис, уӕд сыл ӕвӕстиатӕй бакусут. Боны фыццаг ӕмбис дыккагӕй бирӕ ӕнтыстджындӕр у. Фӕстӕдӕр бафидауджыстут кӕимӕ фӕбысӕуыстут, уыдонимӕ. Бӕлвырд фӕхуыздӕр уыдзысты уӕ ахастытӕ. Лев, домбай, Ацы бон хорз у пълӕнттӕ аразынӕн, уыцы рӕстӕджы раст аргъ скӕнджыстут уавӕртӕн ӕмӕ уӕ тыхтӕн. Кӕмӕндӕрты фадат фӕуыджын бизнес ӕмӕ куысты бӕрзӕндтӕм схизын, фарстатӕм ӕргом ӕздахынӕн. Дева, чызг, Абон ӕхца ӕмӕ мулкимӕ баст фарстатӕ сӕ бынатӕй фенкъуысдзысты. Бон хорз у документтимӕ кусынӕн ӕмӕ хицауадон организацитыл ӕрзилынӕн. Хи хъӕвджын бахизын стыр ӕлхӕдтытӕй. Мӕ гороскопы фыццаг хай уал йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фӕсреклама та фембӕлдзыстӕм. Бузныг, кӕй мӕм банхъӕлмӕ кастыстут. Адарддӕр кӕнӕм уӕдӕ нӕ афӕлгӕст. Висы, бӕрзбарӕнтӕ. Ӕнчон ӕмӕ хорз бон. Раздӕхджыстут уӕ зӕронд проектмӕ ӕмӕ йӕ ӕнтыстджынӕй сыхгӕнджыстут. Фӕзынджысты уын ног зонгӕтӕ. Стӕй ма гӕнӕн ис ӕмӕ райдайой романтикон ахастытӕ. Ӕмзӕрдион кӕимӕ уыдыстут, ахӕм адӕм фӕзынджын уӕ царды. Скорпион, кӕдздӕм, архайут уӕ райсом ӕнтыстджынӕй арвитыныл. Уӕ рӕстӕг зӕгъӕлы куы нӕ хардз кӕнат, уӕд уӕ ахсджиаг хъуыддӕгтӕ афойнадыл сараздзыстут. Кӕд боны дыккаг ӕмбис уӕхи сагъӕстӕ дӕр фаг уыдысты, уӕддӕр иннӕтӕм дӕр уӕ хъус дарут ӕмӕ уын уыцы адӕм сомбоны хорз ӕмбӕлттӕ суыдзысты. Стрелец, фатаехсӕг. Кӕд уавӕртӕ ӕдзух уӕ фарс нӕ вӕййынц, уӕддӕр уӕ нысантӕн фӕндаг ссарут. Бон хорз у сфӕлдыстадӕн ӕмӕ фарстатӕ лыг кӕнынӕн. Чидӕртӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕ балхӕнджысты, ӕмӕ уӕ хъуыдыйы дарут, ныртӕккӕ фӕразондзинад уӕлдай ахсджиаг кӕй у, йе уый. Козерог, цӕу, боны райдиан уыджын сабыр, Фӕлӕ бынтон бӕркадджын нӕ разынди. Ацы рӕстӕг хуыздӕр у фӕллад суазынӕн ӕмӕ рӕстӕг ӕмбӕлттимӕ арвитынӕн. Боны дыккаг ӕмбисы уӕ бон уыджын уӕ раздӕры фарстатӕ алыг кӕнын. Водолей, дондзау, бон ӕнтыстджын уыджын уӕхицӕн фыццаградон хъуыддӕгтыл бакусын куы снысан кӕнат, уӕд. Алкӕимӕ иумиаг ӕвзаг ссарын зын уыджын, Фӕлӕ уын ӕцӕг чи аргъ кӕны, уыдонимӕ кӕрӕдзи бамбардзыстут. Боны дыккаг ӕмбисы ахсджиаг уынаффӕтӕ ӕмӕ бӕрнон фембӕлдтытӕ снысан кӕнын хуыздӕр у, ацы рӕстӕг ма бӕззы ног зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ! Абон ахсджиаг хъуыддӕгтӕ уӕхимӕ ма исут, тӕссаг у рӕдыдтытӕ ӕруазынӕн. О, фӕлӕ кӕд уӕ фарсмӕ ӕрбалӕууой ӕууӕнкджын адӕм, уӕд сын спайда кӕнут се ххуысӕй. Бон хорз у фӕллад уазынӕн, стӕй ма хорз уыджен хи ирхӕфсынӕн, балцы ацӕуын, йе уым уӕ хӕлӕрттимӕ уӕ рӕстӕг ӕхсызгонӕй арвитджыстут. Уыйадыл нӕ абоны гороскоп йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ныр та уал бакӕсӕм нӕ уацхӕсджытӕ нын цы рубрикӕ бацӕттӕ кодтой, уымӕ. Уӕ хуарз, ачи бон радзордзӕнӕн, куййӕн цӕхӕн хуӕруйнаг хуӕздӕр дӕттун гъӕуй ӕма чи хуӕздӕр ӕй, уой. Ес аллихузи хуӕруйнӕгтӕ дӕр, сухой сбалансированный корм ке хонунцӕ, уӕхӕн тукӕнтти берӕ ес аллихузи корм, минкъий куйтӕн, устуртӕн, алли пъародӕн дӕр. Удта ма фӕууй уотӕ ма хӕдзари хецау хуӕрун кӕнуй хе хуӕруйнӕгтӕй, натуральный продукт ке хонунцӕ, уой. Мӕмӕ гӕсгӕ, уалӕнджи бакосгӕ кинологические подразделение ӕз зӕгъдзӕнӕн ӕргомӕй, тӕккӕ хуӕздӕр ӕй сухой сбалансированный корм. Алли куййӕн дӕр хехузон корм ӕртасун гъӕуй ма фиццагидӕр е ӕй пайда дӕр. Есчи аллихузи витаминтӕ дӕр, минералтӕ дӕр ма куййӕн фулдӕр пайда уодзӕнӕй еуӕхӕн сухой корм ку дӕттай, уӕд. Уомӕй уӕлӕнхас ма дӕттун гъӕуй аллихузи витаминтӕ, е ба цӕмӕй йӕ къӕхтӕ ма ресонцӕ, суставтӕ ке хонунцӕ, уомӕй ма имӕнӕ йӕ гъун цӕмӕй рӕсугъд уа, ӕрттева, еуонӕн ес аллихузи витаминтӕ, корми хурфи дӕр куд загътон, уотӕ ес, фал цӕмӕй хуӕздӕр куй ирӕза ма рӕсугъддӕр уа, еумӕй ма ин ӕнгъезуй бафтаун. Еуӕйдӕбӕл дзӕбӕх уотӕ не нӕ фембӕлдмӕ. Зӕгъ-ма, идар куыд дӕм кӕсы, мӕныл цал азы цӕуы? Уый та цавӕр фарста у? Сылгоймагӕн кар нӕй. Стӕй нӕлгоймаг уӕвгӕйӕ ахӕм фарстатӕн хъуамӕ дзуапп ма дӕтта. Ома, уый та у дзурӕг у ӕмӕ мӕнӕ цымыдис кӕны сауадздыл уый. Гъе уый дын дзуапп. Тынг хорз. Уӕвгӕ, нӕ дуджы сылгоймаджы кар сбӕлвырд кӕнын афтӕ ӕнцон нӕу. Ууыл та бакусынц пластикон хирургтӕ. Афӕрсӕм ма нӕ уазӕджы афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ пациентты нымӕц къаддӕр кӕны ӕви фылдӕр? Афӕрсӕм. Афӕрсӕм. Хъазыбег, цӕгӕйдӕр къаддӕр кӕны сӕ нымӕц ӕви фылдӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕрӕй-фылдӕр. Фылдӕрӕй-фылдӕр? Стӕй ноджыдӕр стылдӕр карӕны чи бацыд, ахӕм адӕм кӕуыл цӕуы 60, 5, 70 азы ахӕмтӕ дӕр вӕййы. Ӕппӕтӕй фылдӕр цыди 83 азы, уый уыди Удараты Вероникӕ. Ӕмӕ мын афтӕ загъта, цыфӕнды дӕр, дам, кӕм мӕ цӕсгомыл, цӕмӕй ӕрыгондӕр зынон, уымӕн ӕмӕ, дам, мӕ оркестры фыццаг рӕнхъы ӕрыгон лӕппутӕ бадынц, мӕ, дам, сӕ разы палеонтологи куы нӕ лӕууа, афтӕ бакӕ. Тынг хъӕлдзӕг хъазаг сылгоймаг уыди. Цӕг, дам, наркоз нӕ хъӕуы, ӕнӕ наркозӕй. Наркозӕй куыд? Местная анестезия. Мӕ фыццаг хатт ахӕм операци скодтон цӕсгомыл ӕнӕ наркозӕй. Уый фӕстӕ се ппӕтӕн дӕр райдыдтон афтӕ ӕнӕ наркозӕй. Ӕмӕ уый хуыздӕрырдӕм ахады ома адӕймагыл? О, уымӕн ӕмӕ бирӕ ацӕргӕ сылгоймӕгтӕ фыццаджыдӕр операцийӕ нӕ тӕрсынц, фӕлӕ наркозӕй тӕрсынц. Стӕй афтӕ зӕгъдзыстӕм, раст зӕгъгӕ, наркозӕй пайда нӕй организмӕн. Уый фӕстӕ дӕр скодтон 80 азы кӕуыл цӕуы, ахӕм адӕмон, Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ. Се ппӕтӕн сӕ нӕмттӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ уыцы операцитӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕм. Фылдӕр хатт мӕнӕ сӕ цӕсгоммӕ базилынц, нӕ, цӕмӕй сын фӕӕрыгондӕр уой, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Ӕмӕ уый дзӕвгар ӕххуыс у, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ сценӕйыл чи архайгӕ чи кӕны, уыдонӕн тынг ахсджиаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ стӕй телеуынады чи кусы, уыцы адӕмӕн дӕр гӕнӕн ис мӕ иу 30 азы фӕстӕ ӕз дӕр бауайон. Алина, цалынмӕ гӕстӕн, уӕдмӕ ды кусдзынӕ телеуынады. Фӕлӕуу-ма, мӕнӕ цы зӕгъы, цалынмӕ, цалынмӕ гӕстӕн, уӕдмӕ, дам, ды кусдзынӕ телеуынады. Ныффыстам ӕй, ныззапъисӕй кодтам ӕй, ныртӕккӕ печать дӕр ма Иу рӕстӕг Алина нӕ клиникӕйы дӕр архайдта фольклорон оркестры нӕм уыди, дала фӕндырӕй цагъд. О, мӕ рӕсугъдӕй Хъазбег иу бон афарстон, зӕгъын, нӕ ӕз уыдзынӕн, цавӕр операци, зӕгъын, ӕз кӕм ам ахӕм операци мӕм афтӕ зӕгъы, ой, дӕ нӕ хъӕуы, дӕ къӕхтӕ дын фӕдаргъдӕр кӕнин, фӕлӕ дам дӕ уыцы операци нӕ хъӕуы. Иу зӕронд лӕджы мӕм ӕрбаластой, мӕ йӕ уӕраг ныкъкъӕдзи, нӕ йын раст кодта ӕппындӕр. Мӕ дын зӕгъын, рисгӕ кӕны, операци дам мын скӕ, мӕ дын риссы, нӕ риссы. Мӕ йыл цыди 90 азӕй фылдӕр. Уымӕ дын кӕд нӕ риссы, уый тынг уӕззау операци у, цӕмӕн дӕ хъӕуы? О, дам, ма дыууӕ боны амӕлдзынӕн, мӕ дам, ӕрчырыны цыма пляжы хуыссын, афтӕ куы хуыссон. Мӕ зӕгъын, куы амӕлай, уӕд нӕй дыууӕ секундмӕ сраст кӕндзысты. О, мӕнӕ диссаг. Цы нӕ фехъусдзынӕ. Уӕвгӕй дӕр фехъуыстай ды, Хъазбег, клиникӕ ӕмӕ оркестры кой кӕй ракодта, ансамблы кой, нӕ? Мӕ уӕд афӕрсӕм, нӕ аивадимӕ ӕмхиц кӕй у. Кӕй зӕгъинаг у, бирӕтӕ йӕ фехъуыстой. Зӕгъ-ма, куыд баиу кодтай дӕ сӕрд аивадимӕ? Стӕй цӕмӕн, фыццаджыдӕр? Мединституты куы ахуыр кодтон, уӕд архайдтон ансамбль «Цард». Кафгӕ кодтай? Кафыдтӕн, гастролты дӕр уыдыстӕм, концерттӕ лӕвӕрдтам. Стӕй уӕд куы фӕци институт, уӕд тынг зынтӕй рахицӕн дӕн сценӕйӕ. Мӕ загътон, никуал, никуал раздӕхдзынӕн сценӕмӕ, хъыгагӕн. Фӕлӕ Дауыраты Эдуардыл куы сӕххӕст йӕ юбилей дӕсмӕ дыууиссӕдз азы, уӕдмӕ иу зарӕг бацӕттӕ кодтам дыууӕйӕ. Мӕ уӕд фыццаг хатт сценӕйы фӕсмонгонд хуыйны уыцы зарӕг, мӕ азарыдыстӕм. Ӕмӕ загътон, ног та сценӕйыл дӕн. Ӕмӕ мын ӕртӕккӕйы Дӕсӕмӕ дыууиссӕдз зарӕджы мӕ репертуары авд ӕвзагыл. Октябры уыдзӕн концерт, октябры мӕй Дзытиаты Алинӕйӕн мӕ уым зардзынӕн ӕртӕ зарӕджы. Хонӕм уӕ? Мӕ гӕсгӕ ӕвдӕм. Ӕвдӕм октябры ӕз дӕр ӕй федтон. Куыд курдиатджын уалдзӕг нӕм ис. Хӕдӕгай Алинӕ дӕр уыцы оркестры цагъта контрабас. О, контрабас. Мӕнӕ скълаудаин контрабасимӕ уӕд. Нӕ йӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн мӕ исты улалон. Фӕлӕ Алинӕйӕн дзӕбӕх ӕнтысти уый. Йӕ асмӕ гӕсгӕ йын Фатимӕ та цагъта дыууадӕстӕнон фӕндыр. Дыууадӕстӕнон фӕндырыл. О, тынг хорз ансамбль нын уыди, раст зӕгъгӕ. Цымӕ уӕвгӕ цӕмӕ йе рдохтырты афтӕ арӕх фехъусын нӕм аивадимӕ ӕмхиц вӕййынц. Цӕмӕ рауайы афтӕ? Ӕвӕццӕгӕн ма исты зын хъуыдытӕй, уӕддӕр дохтыры куыст тынг зын у мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Мӕнмӕ дохтырдзинад дӕр тынг аивадмӕ тынг ӕмхиц у. Зӕгъӕм, Торчынты Амырхан йӕхӕдӕг зары, зарджытӕ фыссы. Мӕнӕ Сохъырты Валерӕ цы зарджытӕ кӕны, уыдонӕн сӕ фылдӕр ныффыста Торчынты Амырхан. Александр Розенбаум, уый дӕр дохтыр у. Ма уый тыххӕй зӕнарӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ дохтыртӕ чи заргӕ кӕны, чи фылдӕр заргӕ. Уымӕн ӕмӕ уӕлдайдӕр хирург куы нӕ ирхӕфса йӕхи, уӕд тынг зын куыст у. Кӕнӕ нуазын райдайынц, кӕнӕ ниуын, кӕнӕ зарын. Зарын Ӕз равзӕрстон. Се ппӕтӕй хуыздӕр. Равзӕрстай, гайтме равзӕрстай. Уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы уӕззау ӕнкъарӕнтӕ зарӕджы руаджы гӕнӕн ис суӕгъд кӕнӕн ӕмӕ уды сабырдзинад фӕстӕмӕ ӕрыздӕхы йӕ бынатмӕ. Ӕвӕццӕгӕн операцитӕ куы фӕкӕны, уӕддӕр исты фӕзарыс, исты зарджытӕ афтӕ дӕхинымӕр. Цавӕр зарӕг ӕрлӕууы, зӕгъгӕ, операци кӕнгӕйӕ? Рынчын куы фӕхуыссы, йӕ наркоз куы нӕ уа, уӕд нӕм операцион ис Алиса. Мӕм бадзурӕм, мӕ зӕгъын, уыцы зарӕг ма сӕвӕр. Мӕ ӕрыгон рынчын куы вӕййы, уӕд, уӕд мын мӕ, мӕ кӕстӕры зарджытӕм хъусы. Мияги. Уый дӕр зонӕм, куыд нӕ. Хистӕр рынчынтӕ куы вӕййынц, уыдон та мӕхи Дӕхи зарджытӕ уӕддӕр. Мӕ Лади рынчын хуыссы ӕмӕ Хъазбег баиу кодта зарӕг спектаклӕй «Фыдындтӕ цы фӕуой». Ой, уӕд. Уый абоны, нӕ абоны дзырдмӕ тынг хорз, уыцы зарӕг тынг хорз сфидыдтай. Абоны радзырдмӕ йӕ фыццаг дыууӕ ныхасы «Рӕсугъд дӕ уӕ цин уӕ мӕт». Мӕ дарддӕр нал дзурдзынӕн. Дарддӕр ӕй нӕ хъӕуы зарын, нӕ? Уӕдӕ нӕлгоймаджы цӕстӕнгасӕй цы у рӕсугъддзинад? Сылгоймаджы рӕсугъддзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр сылгоймаг хъуамӕ уа мидӕгӕй рӕсугъд. Уый цы у, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕуы бирӕ чингуытӕ кӕсын. Афтӕ вӕййы мӕ куклайы хуызӕн чызг, фӕлӕ йӕ дзых куы байгом кӕн, дзурын куы байдайы, уӕд фӕлтау ӕй куы нӕ байгом кодтаид. Афтӕ дӕр вӕййы, хъыгагӕн. Фӕлӕ адӕймаг рӕсугъд куы уа, стӕй ма йӕ, йӕ интеллект дӕр бӕрзонд. уавӕры куы уа, уӕд адӕймаг не фсӕды йемӕ ныхас кӕнын, уӕд йӕ бакаст уӕлдай рӕсугъддӕр вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хуыйны гармони. Замана. Фӕлӕ ма ӕппӕт сылгоймӕгты рӕсугъды кой кӕнӕм, ӕмӕ куыд нӕлгоймаг, афтӕ хӕрзаур касти. Нӕлгоймаг рӕсугъд нӕ вӕййы. Фӕлӕ ма нӕлгоймӕгтӕ нал фӕрӕсугъд. Мӕнӕ иу гыццыл чызг куыд загъта, бынтон гыццыл чызг йӕ фыдӕн, куыд ам сдынджырон, уӕд, дам, мӕн фӕнды дӕ хуызӕн рӕсугъд уӕвын. Мӕ, дам, мӕ хуызӕн цӕмӕн дӕ мад, дам, уӕртӕ цы рӕсугъд у. Мӕ, дам, ма бакӕс, цас фӕархайы, цас фӕахоры йӕхи, ды та, дам, дӕхи цыхсадтай ӕмӕ уже рӕсугъд. Дын хорз дзуапп. Хорз дзуапп мын радтай. Ну, уый та мӕнӕ фехъуыстон, Фаина Раневская куыд дзырдта, ома цӕуыннӕ, дам, кӕныс, афтӕ фарстой, исты пластикон мадзӕлттӕй дӕхи цӕуыннӕ рӕсугъд кӕныс, ма афтӕ загъта. Мӕнӕн, дам, мӕ алы нцъылд дӕр ахӕм зынаргъ у, ӕмӕ мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ цӕсгомыл ма уой. Уый мӕ мад дӕр афтӕ дзырдта, стӕй ма Фаина афтӕ загъта, цӕмӕн, дам, хъӕуы фасад цалцӕг кӕнын, канализаци кӕд нал кусы, уый. Ома махмӕ уый дӕр цалцӕг кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕ миддуне куыд дзуры, нӕ алцӕмӕн дӕр бӕрц. Йе бӕрц куы уӕд, ӕвӕццӕгӕн рӕсугъд уыдзӕн. Рӕсугъд ныхӕстӕ загътай. Рӕсугъд уыдзӕн. Хъазбег, уӕдӕ дын стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ абон рӕсугъддзинадыл фӕныхӕстӕ кодтам. Ӕмӕ кӕд дӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕд нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕр исты арфӕтӕ сӕумӕрайсом. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад, сабырдзинад, мӕнӕ цы хабӕрттӕ цӕуынц, уыдонӕн кӕрон куыд ӕрцӕуа уӕлахизимӕ. Кӕрӕдзийӕн аргъ куыд кӕнӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс куыд кӕнӕм, кӕрӕдзиуыл цин куыд кӕнӕм, кӕрӕдзийы куыд уарзӕм, уӕд алцыдӕр уыдзӕн рӕсугъд ӕмӕ аив. Встреча бӕрзырдӕй уӕхи уарзут. Уӕ уарзондзинад кӕрӕдзийӕн лӕвар кӕнут ӕмӕ уыд уӕ миддуне ӕмӕ уыджени цы рӕсугъд ӕмӕ бакӕсгӕ дӕр адӕймаг уыд ноджы рӕсугъддӕр Ирыстон хъуамӕ исты зӕгъон, нӕ уымӕй нӕ вӕййы. Уый ма фӕнды зӕгъын, мӕ Хъазбег арӕх, ӕй дӕр куыннӕ зӕгъӕм, нӕ, бирӕ адӕмӕн баххуыс кӕны ӕмӕ афтӕ вӕййы мӕ ӕппындӕр ныхсай дӕр скӕны ххуыс. Уый мӕмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у ӕмӕ йӕ аивады фӕрцы дӕр, уӕдӕ йӕ дӕсныйады фӕрцы дӕр. Ӕмӕ цы хӕрзтӕ кӕныс, уыдон дӕм дывӕрӕй здӕхӕнт. Бузныг дын зӕгъынц мӕмӕ гӕсгӕ бирӕ, тынг бирӕ адӕм. Бузныг. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Йӕ цӕстытӕй нӕ худынч хуртӕ, мӕйтӕ, Йӕ былтӕн дӕр налхъуыдтӕ схонӕн нӕй, Йӕ дӕллагхъуыр дӕр айрох урсы мӕтӕй, Йӕ дзыкку дӕр ӕндон телы тӕлмӕй. Уӕддӕр хӕрын уын арт Хуыцауы номӕй, Йӕхицӕй хуыздӕр иуы дӕр нӕ зонын. Идар нӕ бамбӕрстон, ома мӕ дзыккуты кой кодтай телтӕ, дам. Нӕ-нӕ-нӕ, дӕ кой мӕм нӕ уыд. Ацы рӕнхъытӕ Шекспиры сонеттӕй сты. Журӕг та сты ууыл, ӕмӕ дӕ адӕймаг куы уарза, уӕд ын телы хуызӕн зыккутимӕ дӕр рӕсугъд уыджынӕ. Йе ахӕм философи. Тынг хорз философи. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Кӕд фӕнды уӕхи рӕсугъдӕй ӕнкъарут ӕмӕ уын иу дӕр уӕ аипдзинӕдтӕ нӕ фендзӕн нӕ ног фембӕлдмӕ. Къуырийы фӕстӕ ашы студийы. Зарӕджы куыд уыди дӕр. Фыдындтӕ цы фӕуой, уӕд. Ацыдыстӕм азарӕм. Цымӕ абон та цавӕр музыкалон номыр уыдзӕн нӕ фед? Кӕд мӕ тагъддӕр фӕцӕуын фӕнды, Зарӕг цъиу диссаджы хъарӕг кӕны. Хъӕды изӕрӕй, бӕласы сӕрӕй Булӕмӕргъ ма фӕтӕхы дард. Ма фӕтӕрс, ма фӕтӕрс, бӕласыл бад, Азар мын цай, ма тӕрс мӕнӕй. Зӕрдӕн цадӕй нырхъӕлдзӕг ӕнкъард, Диссаджы зардӕй мӕ зӕрдӕ рцард. къӕр-къӕрӕй, Ма уадз дӕ зард, ма бадын цад. Дидинӕг, дидинӕг ракал дӕ тӕф, Диссаджы тӕфӕй дӕ дзаг кӕн уӕлдӕф. Размӕ дӕ дар, тӕф кӕн фылдӕр, Хӕхтӕй фӕтулы мӕ хур.